aka kanya Perezida Kagame na Tshisekedi bahuriye mu biganiro muri Qatar. Dusubiye inyuma ho gatoya, mwari mubizi ko hari hashize iminsi itari mikeya Repubulika na Demokarasi ya Kongo ishinze u Rwanda ko rwaba rutera inkunga M23. Hari hamaze n'indi minsi inkuru irimo ivuga ko Perezida wa Angola yaba yarateguye ibiganiro bihuza M23 ndetse na Repubulika na Demokarasi ya Kongo, ariko nkuko mwari mubibonye ku munsi w'ejo hashize M23 yari yaranditse ibaruwa ihakana ko itazigera yitabira ibyo biganiro. Mu masaha rero makeya ashize cyane, Perezida Paul Kagame na mugenzi we wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi bahuriye i Doha muri Qatar mu nama yatumijwe n'umuyobozi w'ikirenga w'iki gihugu Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Yari igamije gushakira rero umuti ibibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri make rero uyu mukuru w'iki gihugu cya Qatar turaza kubasomera bimwe mu ibaruwa yasohoye. Hari ibintu byari bikubiyemo byinshi, turaza kubinyuramo muri make, ariko muri make ibi biganiro byahuje Perezida Kagame w'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Felix Tshisekedi byabaye kuri uyu wa kabiri tariki ya 18 Werurwe 2025 nk'uko byari byarateganyijwe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ndetse n'Ubutwererane ya Qatar. Itangazo rero ryashyizwe hanze na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Qatar ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri n'ubundi rivuga ko ibi biganiro bigamije gushaka umuti w'ibibazo bimaze igihe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iri tangazo rivuga ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda na Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo bishimiye Qatar n'umuyobozi w'ikirenga w'iki gihugu Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani kubwo gutegura iyi nama yafashije kubaka icyizere mu guhuriza hamwe ejo hazaza heza kandi harambye kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no mu karere. Mu kanya turagenda tubasomera bimwe muri tangazo uyu mukuru w'igihugu cya Qatar yasohoye, turebe ibikubiyemo ndetse n'amasezerano ibihugu byombi byagiranye. Iyi baruwa rero itangira ivuga itangazo rusange hagati y'igihugu cya Qatar, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cya Repubulika y'u Rwanda. I Doha Werurwe kwa 18 2025 nkuko twe turi kubabwira ko iri tangazo risohowe n'uyu mukuru w'igihugu cya Qatar. Bavuze ko mu rwego rwo kugerageza gukemura ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, igihugu cya Qatar cyakiriye ibiganiro by'ubufatanye i Doha ku wa kabiri uyu munsi n'ubundi tariki ya 18 Werurwe 2025. Ibyo biganiro byitabiriwe na nyiricyubahiro Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Emir wa leta ya Qatar, na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame waruhagarariye igihugu cy'u Rwanda ndetse na nyakubahwa Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aba bakuru b'ibihugu bishimiye intambwe imaze guterwa mu biganiro by'i Rwanda na Nairobi ndetse n'inama yahuje umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, ubwo ni East African Community, ndetse n'uwa Afurika y'Amajyepfo SADC yabereye i Dar es Salaam muri Tanzania. Iyi nama yo yabaye ku itariki 8 Gashyantare 2025, aho abakuru b'ibihugu bombi bongeye kwemeza ko ku mpande zombi zigomba guhagarika imirwano nta yandi mananiza. Nkuko byemejwe rero muri iyo nama, nanone byemeranyijwe gukomeza ibiganiro byatangiriye i Doha kugira ngo hashyirweho urufatiro rukomeye rw'amahoro arambye nkuko byifuzwa muri gahunda yahujwe y'i Rwanda ndetse na Nairobi. Dukomeje bimwe mu bikubiye muri iri tangazo ryasohowe n'ubundi n'umukuru w'igihugu cya Qatar, nyakubahwa Perezida Paul Kagame w'u Rwanda ndetse na nyakubahwa Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bishimiye leta ya Qatar ndetse na nyiricyubahiro Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Emir wa Qatar, kubw'ubutumire bwabo ndetse no gutegura ibi biganiro by'ingirakamaro. Ibi biganiro kandi byongereye icyizere mu bufatanye bugamije umutekano ndetse n'ahazaza h'amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no mu karere kose.
muri make ni ibyo ngibyo byari bikubiye muri iri tangazo ryasohowe n'ubundi n'umukuru w'igihugu cya Qatar, dore ko ari we wari warateguye iyi nama yo guhuza abakuru b'ibihugu byombi, ubwo ni nyakubahwa perezida wa repubulika uruhagarariye igihugu cy'u Rwanda ndetse na nyakubahwa Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ubwo reka tutegereze turebe ko ibyo bemeranyije muri iyi nama bizashyirwa mu bikorwa, dore ko bizashyirwa mu bikorwa, dore ko ibyo bari bemeranyije bwa mbere bitigeze bishyirwa mu bikorwa. Twebwe rero icyo dukora nta kindi, amakuru yose agenda tugeraho natwe tuzajya tuyabagezaho rwose 5 kuri 5. Ubu ngubu kugeza ubu ngubu niyo makuru twari tubafitiye kuri The Heart of Africa TV. Ngewe yari Ken.